Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Январь-ноябрь уйӑхӗнче Канаш районӗнче преступлени тӑвасси 18 тулли те тӑваттӑвуннӑмӗш процент ӳсрӗ. 212 преступленирен 251 преступлени таран. Преступность шайӗ 10 000 ҫын ҫине 70 тулли те виҫҫӗвуннӑмӗш процент пулчӗ. Ҫав шутра йывӑр преступленисем тӑвасси тата уйрӑмах йывӑр преступленисем тӑвасси те чылай ӳсрӗ. Уйрӑмах йывӑр преступленисем тӑвасси 28 тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент нумайланчӗ, ҫиччӗрен тӑххӑр таран. Йывӑр преступленисен шучӗ вара 80% ӳсрӗ, пиллӗкрен тӑххӑр таран. Ҫав шутра ҫын вӗлернӗ тӗслӗхсем пӗлтӗрхи шайра юлчӗҫ, тӑватӑ преступлени. Ҫынна йывӑр амантса пӗтернӗ хыҫҫӑн вилнӗ тӗслӗхсем вара 50% ӳсрӗҫ, икӗ преступленирен виҫӗ преступлени таран. Преступность шайӗ уйрӑмах Атнаш, Ачча, Уҫырма, Шӑхасан, Сухайкасси, Хучел ял тӑрӑхӗсенче ӳсрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ саккӑр тулли те тӑваттӑвуннӑмӗш процент чакрӗ пулин те, вӗсен шайӗ 54 тулли те пиллӗк вуннӑмӗш процент юлчӗ. Чӑваш Республикинче ку кӑтарту вара 36 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процентпа танлашать. Преступность шайне чакарас енӗпе районта тӗрлӗ профилактика мероприятийӗсем иртеҫҫӗ пулсан та юлашки вӑхӑтра алла ҫӗҫӗ илнӗ тӗслӗхсем нумайланчӗҫ пирӗн. Нумай чухне ҫемьери харкашу вӑрҫӑну ҫӗҫӗпе чикнипе вӗҫленет. Нумай чухне вара кун пек ӗҫ ача-пӑча куҫӗ умӗнчех пулса иртет аслисен хушшинче. Полици уйрӑмӗнче 44 ҫын ҫемьере хирӗҫнӗшӗн, ҫапӑҫнӑшӑн учетра тӑраҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче хӗрарӑмсем те пур. Нумай чухне ҫемьерӳ килӗшӳ ҫуккине кура ҫул ҫитмен ҫамрӑксем те пирӗн преступлени ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи 11 уйӑх хушшинче 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем пурӗ пилӗк преступлени турӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫул ултӑ преступлени пулнӑ. Преступлени ҫулӗ ҫине пӗлтӗрхи ҫул виҫӗ ҫамрӑк тӑнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул вара преступлени тума ҫичӗ 18 ҫул тултарман ҫамрӑк хутшӑннӑ. Полици уйрӑмӗнче 33 ача тата 28 йӗркесӗр ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Ҫав шутра вӗсене закона хирӗҫле ӗҫсем тума юраманнине те ӑнлантарса паратпӑр. Ҫул-йӗр ҫинче хӑйсене йӗркеллӗ тытмалли пирки те асӑрхаттарса хӑваратпӑр. Паянхи калаҫупа усӑ курса манӑн водительсене ҫул-йӗр ҫинче тимлӗрех пулмалли ҫинчен каласа хӑварас килет. Ҫул-йӗр пӑрлак пулнипе автоаварисен шучӗ ӳсет. Ҫуран ҫӳрекенсене те автомашинӑсенчен сыхланмалла, правилӑсене пӑхӑнмалла тес килет. Халӗ эфирта кӗске пӗлтерӳ. Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗ ҫартан служить туса килнӗ вӑтам е аслӑ пӗлӳллӗ 19 ҫултан пуҫласа 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксене ӗҫе чӗнет. Ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗрен пуҫласа 35 пин таран. Ӗҫе кӗрес ыйтупа ҫак телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать. 49 саккӑр 24. Кӗтетпӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.